Ka ineno kombeddi, lutino mon ma onongo myero gubed i ot ki lutino ki coggi ka gwoko coggi, onongo laco acel onywal kwede lutino aryo, aa laco-ni lacan pe aromo bedo kwede, oa ocito. Diko onongo dong onywal lutino aryo, aa an can-ni dong pe atwero, laco-ni pe okwano, okobo diki ocito bot laco mukene, okobo co wang aryo wang adek bene onywalo lutino aryo adek angwen. Ngat ma kumeno-ni romo pwonyo latinne gin ango? Pien lutine weng munywalo cokcok weng lutino luk, lutine munywalo weng pe tye ki ka ma en okemme iye atir atir, kwo mere eni me nucu nucu ni wek abed tye ni. Ci what kind of a parent are you and what kind of advice are you going to give latin matidi ma onongo in inywalo i ot? Pien in you should lead as an example. En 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 aye dong tye kelo bedo nya pa two Ci nya pa two tye kenyo. Pien laco acel ma in itye ka nywene kwede ni tye ka neno bene ngeyi tye ki ni. Mukene bene tye ka kele wa i ot-ti. En i ot-ti ni aye gin gilibbe gidugo dok gicako buto ki lutino ma megi ki i ot.